Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Salam, Ji. Iya. Dari mana, Di? Ulu-ulu dari rumah tuh, Pak Haji, dari mana lagi? Begitu kelar beres-beres rumah, nyuci, setrika, sapu-sapu, udah nggak ada kerjaan lagi. Iya. Lu kenapa curhat sama gua? Maaf, Pak Haji, saya teh lagi jenuh. Tidak bilang kemana. Ya, Ada apa, Bobi? Anu, Bobby mau minjem gitar. Ada bro, ayo lama amat. Tangan gue pegel banget, kakak bro. Iya, manja amat. Eh, bukain. Kagak dibantuin. Iya. Den, ngomong kagak, cerita kagak, ketawa kagak, nangis kagak. Iya. Yang penting saya minum kopi, Pak Haji. Iya. Itu mah kalau ngopi, si Cimut juga ngopi. Iya dong. Iya. Jangan iya dong doang. Yang penting bayar. Ih, emangnya saya nggak bayar apa Pak Haji? Iya. Yang ngomong kalau kagak bayar siapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Udin di sini. Elo, Bob. Ada apaan? Nah, itu, Bobby mau minjem gitar. Bang Udin ada? Ada sekarang. Iya. Oh, ayo. Iya. Ayo Pak Haji, Pak Cimot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh mah pakai keras kepala dibilangin juga. Apaan? Keras kepala. Ya, coba kalau lo kawin lagi, kan enak ada yang ngurusin. Apa hubungannya sih, kakak bro? Si Ratna. Kan gue udah bilang sama lu, gue agak ada rasa sama dia. Gitu aja ngambek. Lu bawel. Lu yang mulai. Gimana nih? Udah dielap, dijemur, masih aja bau. Iya, Mak. Mau masuk kagak? Nggak usah Bang Udin. Mau minum kagak? Nggak usah Bang Udin, makasih. Gitarnya aja. Oh, iya. Bentar ya. Ya. Makasih ya Bang Udin. Iya. Udah kalau gitu Bobby duluan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Dapat ya kapur barusnya? Dapat, Mak. Alhamdulillah. Tolong digerus ya di belakang sono Gi. Digerus, Mak. Iya, buat bantu ngilangin bau. Oh, Udah sono. yaudah. Selamat ulang. Masih bau, Mak. Iya, Mak. Seperti itu. Aduh, pakai apaan lagi ya? Mak, biasanya saya pakai bubuk kopi, Mak. Betul? Ya Allah, Yan. Kopi dari mana? Kan di rumah ini udah kagak ada yang ngopi lagi. Mak, harus ada kopi. Boleh deh, ambil lagi. Iya, tunggu. Ini Mak, kopinya. Ya Allah, Neng. Kopi bubuk dong. Itu kopi bubuk. Ini kopi sasetan. Kalau kopi yang kayak begini, ada gulanya. Ntar malah disemutin sopa emak. Selamat panjang umur dan bahagia. Kak Bobi, main bola yuk. Ah, lagi sibuk. Sibuk ngapain? Ayo main aja. Nggak usah, kalian aja yang main. Ya, Ah, kok kalian Kak Bobi nggak seru? udah nggak apa-apa, main aja dulu. Udah yuk. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Salam, Ji. Iya. Dari mana, Di? Ulu-ulu dari rumah tuh Pak Haji, dari mana lagi? Begitu kelar beres-beres rumah, nyuci, setrika, sapu-sapu. Udah, nggak ada kerjaan lagi. Iya. Lu kenapa curhat sama gua? Maaf Pak Haji, saya teh lagi jenuh ini teh. Iya, kagak apa-apa, Di. Lu mau ngopi? Nggak Pak Haji, saya mau gorengan aja dibungkus lah. Iya. Ambil dah tuh gorengannya. Ulu-ulu Pak Haji, saya maunya yang masih panas atau Pak Haji. Iya. Oh, mau yang panas. Bentar ya. Iya. Jadi, Eh, lo kagak narik ada bro? Kagak kayaknya hari ini mah. Yaudah kalau gitu gue pinjam motor lo ya. Boleh, tapi nyewa sehari 100. Iya, lo sama gue medit banget sih ada bro. Gua bercanda kakak bro. Tapi sekalian anterin gua. Mau kemana lu? Warung Haji Sodik. Ya, seterah. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Maaf ya Kak Bobi, nggak sengaja. Iya Kak, maaf, nggak sengaja. Udah nggak apa-apa, kali hati-hati. Udah, main lagi yuk. Yuk. Iya, mau kemana, Din? Balik. Mana Din? Odi. Bang Ojak. Bang Opik. Ini gorengan lu nih. Iya Pak Ji. Ini Pak Ji, makasih. Bang Ojak, Bang Pik, saya duluan ya. Pot, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Duduk situ deh. Ya, Beh. Lele, Beh, lagi santai. Nih, saya beliin gorengan panas.